Bore da i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel Cana Bancyfelin. Diolch i chi am eich cwmni. Heddi yw'r pedwerydd Sul yn nhymor yr Adfent ac heddi fe fyddwn ni'n cynnau cannwyll tangnefedd ar dorch yr Adfent. Croeso cynnes i chi gyd. Daeth y Gair yn berson o gig a gwaed. Y Gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu i ddiffodd. Daeth dyn o'r enw Ioan i'r golwg. Duw oedd wedi anfon Ioan i rhoi tystiolaeth, i ddweud wrth pawb am y golau, er mwyn i bawb ddod i gredu drwy'r hyn oedd e'n ei ddweud. Dim y Ioan ei hun oedd y golau, Dweud wrth bobl am y golau roedd e'n ei wneud. Roedd y golau go iawn, sy'n rhoi golau i bawb, ar fin dod i'r byd. Roedd y gair yn y byd, ac er mai fe greodd y byd, wnaeth pobl y byd mo'i adnabod. Daeth i'w wlad ei hun, a chael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Ond cafodd bawb wnaeth ei dderbyn, sef y rhai sy'n credu ynddo, hawl i ddod yn blant Duw. Dim am fod ganddyn nhw waed Iddewig. Dim canlyniad perthynas rhywiol a chwant gŵr sydd yma. Duw sy wedi eu gwneud nhw'n blant iddo'i hun. Daeth y Gair yn berson o gig a gwaed. Daeth i fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei sblander dwyfol. Ei ysblander fel mab unigryw, wedi dod oddi wrth y Tad, yn llawn haelioni a gwirionedd. Mae gaich gwahodd chi am ychydig o funudau i feddwl gyda fi heddi am ystyr ac arwyddocâd y goeden Nadolig. Wel, mae traddodiad yn dweutho ni bod Sant Boniface, apostol yr Almaen, a oedd yn byw yn yr wythfed ganrif, wedi gweld ar un o'i deithiau baganiaid yn addoli coeden dderw ac ar fin aberthu plentyn bach. Fe neidiodd Boniface i'w canol, tynnu'r fwyell o law un ohonyn nhw, a thorri'r goeden ac achub bywyd y plentyn. Ac wrth syllu ar yr hen goeden yn gorwedd ar lawr, fe welodd Boniface ffinwydden fach yn tyfu rhwng ei wreiddiau. Fel symbol o fywyd newydd a'i dail bythol wyrdd i ni'n cysylltu'r ffynwydden â'r Nadolig. Ond er bod i'r goeden Nadolig le amlwg yn nathliadau'r Nadolig yn yr Almaen ers deuddeg canrif bellach, ddaeth y goeden ddim i Brydain tan y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Nawr, os y'n ni'n cysylltu Sant Boniface â'r goeden Nadolig, y'n ni'n cysylltu sant arall, Sant Nicholas, a rhoi anrhegion o dan y goeden honno. S'mon i'n gwybod llawer am Sant Nicholas, ac eithrio ei fod e wedi marw yn y flwyddyn 350, a'i fod wedi cael ei gydnabod fel nawdd sant Rwsia, a nawdd sant y plant hefyd. A mae lot o storïau sy'n cael eu cysylltu â Sant Nicholas yn gysylltiedig â phlant a phobl ifanc. Un stori yw amdano'n dringo ar ben tŷ merch fach anghenus a thaflu llond cod o aur i lawr o siwmne. Yn yr Iseldiroedd, yr enw ar Sant Niclas oedd Sinterklaas, a phan ddaeth rhai oddi yno i America, fe gas ei alw'n Santa Claus. Ac felly, o'r Almaen y daeth y goeden Nadolig, O Asia Leia y daeth yr arfer i roi anrhegion ar y Nadolig, ac o America y daeth yr enw Santa Claus. Ond wrth gwrs, i ni yng Nghymru yn nabod e fel Siôn Corn, a hynny siwr o fod yn sgil cân enwog J Glyn Davies, Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach, a'i farf yn llaes, a'i wallt yn wyn, a rhywbeth yn ei sach? Siôn Corn. Dydd Gŵyl Sant Niclas yw'r chweched o Ragfyr. Ond yn y mwyafrif o wledydd, mae Dydd Sant Niclas a Dydd Nadolig wedi huno ar y bumed ar hugain o Ragfyr. Ac ar y pumed ar hugain o Rhagfyr y rhoddwn ni'n anrhegion yn hytrach nag ar y chweched o Ragfyr. Fel dyn crwn bochgoch a'i wisg o goch a gwyn y meddyliwn ni am Siôn Corn. Ond yn wahanol iawn i'r hen ŵr caredig y disgwyliwn ni amdano adeg y Nadolig, mae e'n cael ei ddarlunio hefyd fel un yn cario llyfre pechode yn ei law, ac all gosbi plant drwg yn ogystal â rhoi anrhegion i blant da. Ac mi roedd hynny siŵr o fod yn ffordd o gael y plant i fihafio ac i ymddwyn yn dda. Er mwyn ennill ffafr Sant Niclas, oedd yn arfer gadael dŵr a moron i'w garw. Ac fe all mai hynny yw'r rheswm pam y plant heddi yn gadael ychydig o fwyd i Siôn Corn pan ddaw e heibio i'w cartrefi yn gynnar ar fore Nadolig. Yn y traddodiad ellmynnig o'r Nadolig, nid Siôn Corn sy'n dod i lawr y siwmne ac yn gosod anrhegion ar waelod y goeden, ond Duw ei hun. Fe sy'n rhoi anrhegion, fe sydd yn rhoi rhoddion. Ac o bob rhodd a roddodd Duw, y rhodd fwyaf oedd rhoi ei fab Iesu Grist yn waredwr dynion. Mae'r goeden Nadolig felly fel pe bai e'n cydio nef a daear. Mae e'n symbol o Dduw ei hun yn dod i'n plith ni, yn dod i'n byd ni yn Iesu Grist, a wnaed yn ddyn. Nawr, yr enw sydd gyda ni ar y dirgelwch ryfeddol hwn o Dduw yn dod yn ddyn yw'r ymgnawdoliad. A'r ymgnawdoliad, nid y goeden, na'r addurniadau, na'r goleuadau, ond yr ymgnawdoliad sydd yn gwneud y Nadolig yn Nadolig. Yn ei gyfrol o fyfyrdodau Digon i'r Dwyrnod, Mae Robin Williams yn dweud amdano'i hun yn ysgrifennu'r frawddeg 'Dyma yw'r Nadolig', er mwyn rhoi rhyw fath o gychwyn ar baratoadau ar gyfer Gŵyl y Geni. Ac wrth edrych ar y frawddeg, fe gafodd e'r timlad fod 'na air arall yn cwato rhywle yn y frawddeg honno. Ac fe ath e ati i newid trefen y llythrennau, ac ar ôl rhoi sawl cynnig arni, fe ddaeth iddo fe, yn wyrthiol fe petai, yr ymadrodd, yr ymgnawdoliad. Triwch i fe, ar ôl yr oedfa hon, ail-drefnwch y llythrennau i greu yr ymgnawdoliad. A dyna i chi grynhoad fedrus anghyffredin mewn dau air, ateb na fedrwn ni gael yn well i'r cwestiwn beth yw'r Nadolig? Yr ymgnawdoliad. Daeth Duwdod mewn baban i'n byd. Yn y dechreuad yr oedd y Gair, yr oedd y Gair gyda Duw, a Duw oedd y Gair, a daeth y Gair yn gnawd, yr ymgnawdoliad. O bob digwyddiad yn hanes dynolryw, y digwyddiad pwysica a'r un mwyaf tyngedfennol oedd y digwyddiad hwn, Duw yn dod yn gnawd. Y digwyddiad a rhannodd hanes yn cyn Crist ac oed Crist. Y digwyddiad oedd ac sydd yn newyddion da i'r holl fyd. Fe gafodd rhai o aelodau'r Eglwys Fore drafferth mawr i dderbyn y ffaith syfrdanol hon fod Duw wedi dod yn gnawd. A does dim rhyfedd. Mae'r ymgnawdoliad yn her i'n synhwyrau ni heddi, ac yn wirionedd na allwn ni mo'i fesur na'i bwyso yng nghloriannen meddyliau bach ni. Mae'n wirionedd syfrdanol. Mae'n wirionedd i gredu ac i ryfeddu ato. Mewn rhyw ecstasi gorfoleddus y canodd Williams Pantycelyn, ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Tybed faint o fobl yn y Dolig hwn ar ŵyl yr ymgnawdoliad sydd yn sylweddoli mewn gwirionedd rhyfeddod yr ŵyl. Mae'n siŵr gen i mai ŵyl i fwyta ac yfed, i gael hwyl a sbri yw'r ŵyl hon. A does dim byd yn bod ar hynny, wrth gwrs. Dydy hynny ddim yn golygu mai'n drist a phruddaidd y mae dathlu'r Nadolig i'r gwrthwyneb. Mae'n ŵyl sy'n deffro cân ynon ni. Mae'r Ficer Pritchard yn ein hannog ni, awn i Fethlem, bawb dan ganu, neidio, dawnsio a difyrru, i gael gweld ein Prynwr credig, aned heddi ddydd Nadolig. Cyfle i ddathlu ydy'r Nadolig. Ond fi fydd y Nadolig hwn eleni, wrth gwrs, yn tra wahanol i Nadoligau'r gorffennol. Y Nadolig hwn, fe fyddwn ni'n tynnu'r trimmings i ffwrdd. Y Nadolig hwn, fyddwn ni'n gorfod bod heb y partïon, heb y nosweithi hwyr o ddathlu. Fe fydd y Nadolig hwn yn Nadolig syml. A fel'na, yn yn nhyb i, dybethi, fel'na dyle'r Nadolig fod. Tynnwch yr extras i ffwrdd. A be sy gyda chi ar ôl? Ond y gwirionedd ryfeddol hwn, yr ymgnawdoliad. Awn i Fethlem, bawb dan ganu. Fe allwn ni ddathlu hyd yn nod gyda'r cyfyngiadau sydd arnon ni ar hyn o bryd. Fe allwn ni ddathlu yn ein meddyliau. Fe allwn ni ddathlu yn ein calonnau. Fe allwn ni ddathlu mewn gweddi. Fe allwn ni ddathlu wrth fyfyrio. Dathlu dyfodiad Duw i'n byd, a hynny ar adeg arbennig pryd yr oedd Herod yn frenin Jwdea a Cesar Augustus yr ymerawdwr Rufain. Dathlu mewn lle arbennig, Bethlehem Jwdea, ac yn fwy na dim, dathlu am berson arbennig, Iesu Grist ein Gwaredwr. Daeth Gwaredwr gwiw i ddynion am newydd da. Ac wrth i geiliaid allan yn y wlad yn gwarchod i praidd liw nos, y dywedodd angel yr Arglwydd, Wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddi yn nhref Dafydd Waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. Ac yn sydyn fe ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol yn moli Duw ac yn dweud, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith dynion wrth i fodd. Ac onid ein braint ni y Nadolig hwn, a phob Nadolig, yw codi'n lleisiau ac uno'n orfoleddus yng nghân y nefolaidd gôr? Nadolig syml fydd y Nadolig hwn. Ond fe fydd 'na Nadolig eraill yn dod eto. Ond am y tro, gadewch i ni ddathlu'n dawel gyda'n gilydd, a ga i ddymuno Nadolig gwyn disglair i bawb ohonoch chi ac i'ch anwyliaid. Lle gynt doi cynulleidfa i wylio'r holl ddramâu. O gôr y lleisiau hynaf i wyrth y galon iau. Eleni ni bydd gwisgo Na thynnu pwythau'n dynn. Ni bydd gŵr doeth yn teithio, na bugail ar y bryn. Ni ddaw yr oen i'r stabal. Ni ddaw'r bugeiliaid chwaith, ac ni bydd gwên yr asyn yn gwmni ym mhen y daith. Ond rhywle yn y galon, daw angel yn ei thro, i gynnau'r hen gyfaredd am holl ddramâu y co. Bydd atgof am Mair a Joseff yn barod yn y cefn. A daw'r holl anifeiliaid i'r llwyfan mawr drachefn. Bydd golau'n llenwi llygaid, bydd dwylo'n dod ynghyd, a bydd y côr angylion yn canu uwch ben y byd. Bydd doethion eto'n teithio ag anrheg yn ei sach, a bydd 'na le yn yr enaid i bob un bugail bach. Fe fydd 'na gôr yn canu, a'r Nadolig yn ei gwedd, a bydd actorion bychain yn bihafio yn y sedd. Cewch hyd i'r un bach yn rhywle. A gwir, mor wir fu'r gair, a'r lle i gyd yn clywed am eni baban Mair. Daw'r dynion a'u carolau, a'r plant a'u bwrlwm llwyr. Daw'r gân i lenwi'r stabal er iddi fynd yn hwyr. Bydd Mair eleni eto yn geni yr un bach. A bydd cof yr holl flynyddoedd am blant yn chwarae'n iach. Tad cu, mam gu yn gwirioni, a'r preseb eto'n llawn. Ac yna gwtsh a chusan, a phopeth fydd yn iawn. Eleni, dim ond cofio am hyn a allwn ni. Holl gof y cenedlaethau am stori dy eni di. Ond down y flwyddyn nesaf i'r stabal yn ein tro i ychwanegu eto at holl ddramâu y co. Gweddïwn. Arglwydd, cyflwynwn i ti ein moliant a'n diolch am ystyr a llawenydd yr ŵyl ryfeddol hon. Diolch i ti am genadwri'r Nadolig, am dduwdod yn plygu at ein gwendid ni, am fawredd yn amlygu ei hun mewn gostyngeiddrwydd, am rym achubol mewn baban diamadferth. Diolch i ti am lawenydd y Nadolig, am newyddion da i'w ddathlu, am garol a chân i seinio'n clod a phob mwynhad a gawn yng nghwmni'n gilydd. Diolch i ti am ysbryd y Nadolig, am garedigrwydd a sirioldeb, am y boddhad o roi a derbyn, am haelioni a hwyl, am gwmni a gwledd. Diolch i ti am her y Nadolig, am y geni mewn tlodi sy'n herio'n bywyd goludog, am y gwleidd-dra sy'n cywilyddio'n balchder, am y tangnefedd sy'n ceisio lle yn ein calonnau. Cyflwynwn i ti, O Dduw, ofidiau a helyntion dy blant a phawb sydd mewn angen y Nadolig hwn. Arbed ni rhag anghofio yng nghanol ein digonedd, y cleifion a'r cystuddiol, y tlawd a'r newynog, a'r unig a'r trallodus. Arwain hwy at y Crist a ddaeth i'r byd i weini ar y llesg a'r gwan. Cymorth ni i wrando ar gân yr angylion ac i geisio tangnefedd ar y ddaear. Tangnefedd rhwng cenhedloedd a phobloedd, tangnefedd yn ein perthynas â'n gilydd, tangnefedd yn ein cartrefi ac yn ein calonnau. Rho i ni nerth y Nadolig hwn i ddyfalbarhau, mewn cyfnod pan cawn ein temtio i anobeithio, Helpa ni ddisgwyl yn eiddgar am ateb i'n gweddïe ac i ymddiried ein dyfodol a dyfodol ein byd i ti. Amddiffyn y rhai sy'n annwyl gennym, y rhai sydd ymhell oddi cartref. A dyro i ni oll y Nadolig hwn ddedwyddwch a llawenydd dy bresenoldeb trwy Iesu Grist ein Harglwydd, a'n dysgodd wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Byddwn ni'n darlledu'r oedfa ddigidol nesa bore Nadolig. Croeso i chi droi mewn ato ni. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.